Benvindu mai programa Mundu Tetun. Hanesan baibain iha programa ida-ne'e, ami sei oferese ba ita-boot sira informasoens importantes kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ne'e. Ita ho primeira notísia. Númeru mortál husi vírus korona iha Xina aumenta ba 50 resin, no ema infetadu hamutuk 1000 resin. Tuir informasaun husi Komisaun Nasionál Saúde Xina ne'ebé divulga iha Lusa katak, númeru mortál husi vírus korona aumenta ba 50 resin, no ema ne'ebé infetadu hamutuk 1000 resin, enkuantu pasiente 300 resin mak iha hela estadu krítiku. Infesaun ne'e kauza husi vírus korona foun ne'ebé provizoriamente ho naran 2017 nCoV, ne'ebé forte liu gripe, inklui isin-manas maka'as, sente moras em jerál, difikuldade respiratória no lakon iis derrepente. Aleinde iha kontinentál Xina, vírus korona espalla mós ba Makau, Hong Kong, Taiwan, Tailándia, Japaun, Koreia do Sul, Estadus Unidus Amérika, Singapura, Vietnam, Nepal, Malázia, Fransa, Austrália no Kanadá, ne'ebé konfirmadu ona kazu infesaun hamutuk 30 resin. Enkuantu iha Portugal, Diresaun Jerál Saúde reporta ona suspeitu ida ne'ebé hetan kazu infesaun ne'e hafoin fila husi Wuhan iha fim da semana ne'e, no daudaun ne'e iha hela Hospital Curry Cabral Lisboa iha situasaun ne'ebé estavel. Sentru Kontrolu Doensa Europeu konsidera posibilidade transmisaun sekundária iha espasu Uniaun Europeia ki'ik, importante mak tenke kumpre prátika prevensaun no kontrolu infesaun. Moras ne'e identifikada hanesan tipu koronavírus foun ne'ebé hanesan ho pneumonia atípika ka síndrome respiratória aguda grave ne'ebé akontese entre tinan 2002 no 2003, hodi rezulta ema na'in 650 mate iha Xina kontinentál no Hong Kong. Maibé tuir informasaun atuál ne'ebé fó sai husi Komisaun Nasionál Saúde Xina ne'ebé publika iha Reuters katak, númeru mortál to'o ohin loron aumenta ba 80 resin, no ema ne'ebé infetadu konfirmadu ba 2000 resin. Espesialista husu ba Organizasaun Saúde Mundiál atu deklara vírus korona iha Xina hanesan emerjénsia saúde globál. Pedidu ne'e hato'o husi espesialista saúde no polítika globál Universidade Georgetown, Alexandria Phelan, ne'ebé sujere ba Autoridade Saúde Mundiál atu deklara vírus korona hanesan emerjénsia saúde globál, atu nune'e ema hotu labele pániku no oinsá buka meius hodi kombate vírus ne'e. Scientists and public health officials are still looking into Sientistas no autoridade saúde públika sei investiga fonte loloos husi surtu ne'e. Provavel katak ne'e mai husi animál. Animál ne'ebé infetadu husi vírus korona, ne'ebé ami haree hanesan MERS no SARS, fó infesaun ba ema no komesa espalla husi ema ba ema. Humans, and then it's started to spread between people. 50-50 wanted to declare and did not want to declare or believed that a Pursentu 50 mak hakarak no pursentu 50 lakohi deklara ka fiar katak eziste emerjénsia globál. Ha'u konkordu ho pursentu 50 ka mais ou menus fiar katak eziste emerjénsia saúde públika ba interese internasionál. Prinsipál razaun ba ida-ne'e, tuir ha'u-nia pontu de vista, ne'e hanesan kritérius legais. Tanba ne'e hanesan deklarasaun bazeia ba direitu internasionál. Husi ha'u-nia pontu de vista, kritériu legál kompleta ona, tanba ha'u hakarak lideransa OMS bele divulga atu fó sai ho loloos katak ida-ne'e hanesan emerjénsia saúde públika ba interese internasionál, no mós atu tau rekomendasoens sira-ne'e ba prátika, oinsá mak Estadu bele halo no labele halo hanesan resposta ida. Putting in place now recommendations on what states should or should not do in response. Antes ne'e, Diretór Jerál Organizasaun Saúde Mundiál hateten, sedu liu atu deklara emerjénsia saúde globál, tanba organizmu mundiál ne'e seidauk iha koñesimentu kle'an kona-ba vírus foun ne'e, inklui nia gravidade no transmisaun. Maibé tuir informasaun konfirmadu husi autoridade saúde Xina hateten, koronavírus hada'et husi ema ba ema, ho nia sintomas komún mak hanesan isin-manas, me'ar, no susar dada iis. Koronavírus mosu iha sidade Wuhan, sentru Xina, ne'ebé to'o agora provoka ona ema na'in 25 no ema 800 resin mak diagnostikadus. Xina deteta vírus korona mai husi animál selvajen ne'ebé fa'an iha merkadu Wuhan. Espesialista xinés husi Sentru Kontrolu no Prevensaun Moras konsege izola ona vírus korona foun liuhusi foti amostra ambientais hamutuk 585 iha merkadu mariskus zona Huanan. Espesialista sira konsege kolekta amostra pozitivas 33 iha zona merkadu oeste ne'ebé konsidera hanesan sentru komersiál ba animál selvajen. Rezultadu ne'ebé fó sai husi espesialista hatudu katak iha evidénsia forte vírus korona mai husi animál selvajen, tanba ai-han hirak-ne'e kontein ásidu nukleiku husi vírus korona foun. Iha relatóriu anteriór ne'ebé sita husi espesialista sira hateten, distribuisaun jeográfika husi kazu vírus korona hirak-ne'e indika katak iha ligasaun entre epidemia ho merkadu frutus do mar iha sidade Wuhan. Espesialista sira kolekta amostra ne'e dezde loron 1 to'o loron 12 fulan ne'e, tanba hetan autorizasaun husi Sentru Kontrolu no Prevensaun Doensas Virais. Xina hahú dezenvolve ona vasina foun hodi kontra vírus korona. Tuir informasaun husi Jornál Ofisiál Partidu Komunista Xinés ne'ebé divulga iha Lusa katak, daudaun ne'e Xina hahú dezenvolve ona vasina ida hodi kontra vírus foun ne'ebé ho naran korona, ne'ebé provoka ema mate 80 resin, no ema ne'ebé infetadu konfirmadu ba 2000 resin iha nasaun refere. Tuir jornál Diáriu Povu xinés ne'e katak sientista Xu Wenbo, husi Sentru Prevensaun no Kontrolu Doensa hateten katak, sentru ida-ne'e hetan ona medida prevensaun liuhusi vasinasaun no daudaun ne'e sira dezenvolve ona vasina ne'e hodi kontra vírus korona, hafoin izola ho susesu estripe gripe dahuluk. Notísia ne'e publika iha momentu ne'ebé Xina aumenta espasu jerál, difikuldade respiratória no lakon iis derrepente. Moras ne'e identifikada hanesan tipu koronavírus foun ne'ebé hanesan ho pneumonia atípika ka síndrome respiratória aguda grave ne'ebé akontese entre tinan 2002 no 2003, hodi rezulta ema 650 mate iha Xina kontinentál no Hong Kong. Aleinde iha kontinentál Xina, vírus korona espalla mós ba Makau, Hong Kong, Taiwan, Tailándia, Japaun, Koreia do Sul, Estadus Unidus Amérika, Singapura, Vietnam, Nepal, Malázia, Fransa, Austrália no Kanadá, ne'ebé konfirmadu ona kazu infesaun hamutuk 30 resin. Sientista husi Estadus Unidus Amérika dezenvolve ona teste diagnóstiku ba vírus korona. Iha momentu ne'ebé númeru mortál husi vírus korona sa'e ba 100 resin, resposta husi saúde públika mós kontinua aumenta. Hanesan iha Seattle, Fakuldade Medisina Universidade Washington, peskizadór sira husi Divizaun Virolojia halo hela esforsu hodi dezenvolve teste diagnóstiku ba vírus foun ne'e. Maski teste diagnóstiku ne'e sei han tempu durante semana ka to'o fulan, maibé Alex nu'udar profesór asistente husi Divizaun Virolojia Universidade Washington iha esperansa katak liuhusi teste ne'e bele deteta vírus korona bazeia ba informasoens jenómikas. Right now, all diagnostic testing is being sent to the Iha momentu ida-ne'e, tebes diagnóstikus hotu haruka ona Laboratóriu Saúde Públika Estaduál no koordena hela ho Autoridade Saúde Públika hodi haruka fali ba CDC. Entaun, iha momentu ne'e, ami la realiza teste klínikus, tanba ida-ne'e loloos ne'e halo husi Autoridade Saúde Públika. Maibé tanba kazu transmisaun kontinua aumenta, entaun ami preparadu hela ba ida-ne'e. Tanba sei presiza tempu atu termina no funsiona. Ami sei aumenta ida-ne'e ho forma relativamente lalais, iha semana balun ka to'o fulan ida. Ami prontu ba kestaun ne'e iha kualkér tempu. Ami presiza trata ida-ne'e hanesan ho Zika. Ami mós sei trata hanesan ho enterovírus D68. Ami sei halo ida-ne'e hanesan ho H1N1 2009. D68. We've had to do this with 2009 H1N1. Sientista husi universidade ne'e esplika katak vírus korona hanesan grupu ka família vírus ne'ebé kontein husi jenómikas RNA ne'ebé kauza predominante moras respiratórias ba ema. Iha sorin seluk, Institutu Doherty ba Infesaun no Imunidade Melbourne halo ona teste laboratóriu ba amostra ne'ebé foti husi pasiente infetadu. Iha vizaun time-lapse ne'e hatudu katak vírus korona dezenvolve susesu iha laboratóriu laran. Institutu Doherty ba Infesaun no Imunidade Melbourne sei fahe rezultadu teste ne'e ba Organizasaun Saúde Mundiál no laboratóriu hotu iha mundu. Vírus korona mosu iha sidade Wuhan, Xina, to'o agora hamate ona ema 4000 resin infetadu no vírus ne'e espalla ona ba mundu hodi prejudika merkadu finanseirus. Autoridade Xina suspende servisu transporte públiku iha sidade Wuhan, hodi prevene vírus corona labele espalla. Wuhan, sidade provínsia Hubei, iha sentru Xina, hapara servisu transporte públiku, hanesan meius ida atu prevene vírus pneumonia labele espalla. Tuir komunikadu ne'ebé fó sai husi Sentru Kontrolu Epidemia sidade Wuhan hateten, suspensaun ne'e sei aplika iha aeroportu no estasaun komboiu. Governu Xina mós husu ba komunidade lokál atu labele husik hela sidade, se la iha motivu espesiál. Koronavírus mosu iha sidade Wuhan, sentru Xina, ne'ebé to'o agora provoka ona ema na'in 25 no ema 800 resin mak diagnostikadus. Papa Francisco reza ba ema hirak ne'ebé mate no infetadu tanba vírus corona iha Xina. Papa Francisco elojia ba kompromisu boot husi governu Xina no servisu maka'as hodi kontrola surtu vírus corona. Tanba ne'e Santu Padre hatete nia halo hela orasaun ba sira ne'ebé mate, moras no mós ba família vítima sira. Cari fratelli e sorelle. Ha'u hakarak besik no reza ba ema sira ne'ebé moras kauza husi vírus ne'ebé espalla iha Xina. Aman Maromak bele simu mate sira ho pás, família sira nafatin forte, no sustenta kompromisu boot husi komunidade xineza ne'ebé prontu ona atu kombate epidemia. Della comunità cinese già messo in atto per combattere l'epidemia. Relasaun entre Vatikanu no Pekin di'ak tebes dezde iha fulan Setembru tinan 2018, bainhira parte rua asina paktu istóriku ida kona-ba nomeasaun ba bispu foun. Maibé sarani katóliku konservadór iha Xina lamenta ho paktu refere no akuza Vatikanu fa'an paktu ne'e ba governu komunista. Parlamentu Europeu karimba akordu saida Reinu Unidu husi Uniaun Europeia. Parlamentu Europeu aprova ona akordu ida hodi finaliza etapa formál Brexit ne'ebé sei termina iha loron 31 fulan ne'e. Eurodeputadu aprova akordu finál Brexit ne'e ho votus a favór 621 no kontra 49. Aprovasaun akordu finál ne'e hodi loke dalan ba Reinu Unidu atu sai husi Uniaun Europeia ne'ebé sei akontese iha sesta-feira ne'e, hafoin kestaun Brexit dura kuaze meiu sékulu no aprezenta resesu boot ida iha integrasaun europeia. Hafoin prolonga negosiasaun divórsiu, Grã-Bretaña sei husik hela bloku europeu ne'ebé nia integra ba dezde tinan 1973. Iha sesta-feira, loron 31 fulan ne'e, iha tuku 11 kalan, oras Bruxelas, bandeira britániku sei hatún husi eskritóriu Uniaun Europeia, nune'e mós bandeira Uniaun Europeia sei retira husi instalasaun britániku iha Uniaun Europeia. Molok sai husi Uniaun Europeia iha loron 26 liubá, Grã-Bretaña lansa ona moeda foun ho valór sentavus 50, ne'ebé hakerek ho liafuan pás, prosperidade no amizade. Husi moeda foun ne'e sei distribui tokon tolu ba banku, korreiu no loja sira, hahú husi sesta-feira loron 31 fulan Janeiru ne'e, no tokon hitu seluk sei halo sirkulasaun iha final do ano. Embaixadór Reinu Unidu entrega karta konfirmadu Brexit ba Uniaun Europeia. Embaixadór Reinu Unidu Tim Barrow to'o iha Konsellu Europeu iha Bruxelas hodi entrega karta konfirmadu Brexit ba Uniaun Europeia. Diplomata Reinu Unidu lori instrumentu ratifikasaun Brexit ba bloku europeu loron rua antes saida Reinu Unidu husi bloku. Iha sorin seluk, Ministru Relasoens Exteriores Alemaña, Heiko Maas, hateten ba Grã-Bretaña tenke kompromete ba padraun hodi proteje traballadór, konsumidór, inklui meiu ambiente, bainhira hakarak mantein asesu totál ba merkadu boot úniku iha mundu. Diplomata Alemaña akresenta katak negosiasaun pós-Brexit kona-ba sira-nia futuru relasionamentu ekonómiku tenke realiza ho maneira ida ne'ebé la prejudika Uniaun Europeia. Reinu Unidu lansa moeda foun ho valór sentavus 50 hodi marka Brexit. Asuntu ne'e hato'o husi Sekretáriu Brexit Stephen Barclay iha fin semana ne'e durante entrevista eskluziva iha televizaun BBC iha Londres. Iha loron 26 fulan ne'e, Grã-Bretaña lansa ona moeda foun ida ho valór sentavus 50 hodi marka saida nasaun ne'e husi Uniaun Europeia ne'ebé hakerek ho liafuan pás, prosperidade no amizade ho nasaun hotu, no data Brexit iha loron 31 fulan Janeiru tinan 2020 ne'e. Tuir informasaun husi parte governu, kuaze moeda tokon tolu mak sei distribui ba banku, korreiu no loja sira, hahú husi sesta-feira, loron 31 fulan Janeiru ne'e, no tokon hitu seluk sei halo sirkulasaun iha final do ano. Projetu lei ne'ebé implementa ona ba saida Grã-Bretaña husi bloku europeu, ofisialmente transforma ona ba lei iha kinta-feira, loron 23 fulan ne'e. Hafoin tinan tolu resin disputa moruk kona-ba oinsá, bainhira mak Brexit sei akontese, to'o ikus mai Grã-Bretaña sei husik hela Uniaun Europeia iha sesta-feira, loron 31 fulan ne'e, iha tuku 11 kalan oras lokál. Hafoin Brexit, Uniaun Europeia sei define konkorrénsia justu hanesan kondisaun prévia ba akordu komersiál ho Reinu Unidu. Asuntu ne'e hato'o husi Prezidente Komisaun Europeia Ursula von der Leyen liuhusi sesaun plenária iha Parlamentu Europeu molok aprovasaun akordu finál Brexit. Ezekutivu Komisaun Europeia hato'o ba Grã-Bretaña katak atu garante sólidu ne'ebé livre konkorrénsia hanesan kondisaun prévia ba akordu komérsiu foun ho Uniaun Europeia, parte rua tenke kontinua halo servisu hamutuk kona-ba klima no seguransa. That we have to sort out. Ami hakarak estabelese parseria estreita, maibé ami mós hatene katak ami presiza rezolve oinsá luta ho Reinu Unidu hanesan nasaun terseiru. Bainhira trata kona-ba komérsiu, ami konsidera akordu livre komérsiu ho tarifa zero no kuota zero, ida-ne'e sei sai úniku. La iha akordu livre komérsiu seluk ne'ebé oferese asesu ida-ne'e ba ami-nia komérsiu úniku. Maibé kondisaun prévia mak empreza europeia no britániku sira kontinua kompete. Iha kondisaun ne'ebé hanesan, klaru katak ami sei la estabelese ami-nia empreza ba konkorrénsia desleál. But the precondition is Ursula von der Leyen informa Uniaun Europeia sei vijilante kona-ba akordu divórsiu ne'ebé implementa iha fronteira Irlanda no la iha relasaun foun ne'ebé sei fó benefísiu adezaun ba Grã-Bretaña. Parlamentu Europeu aprova akordu finál Brexit ho votus a favór 621 no kontra 49. Hafoin prolonga negosiasaun divórsiu, Grã-Bretaña sei husik hela Uniaun Europeia ne'ebé adere ba dezde tinan 1973. Nune'e iha sesta-feira tuku 11 kalan oras Bruxelas, bandeira britániku sei hatún husi eskritóriu Uniaun Europeia, no mós bandeira Uniaun Europeia sei retira husi instalasaun britániku iha Uniaun Europeia. Trump konfia povu Palestina sei apoiu planu implementasaun pás iha Médiu Oriente. Well, thank you very much. It's an honor to have. So we're going to be announcing a plan. Prezidente Estadus Unidus Amérika, Donald Trump, ne'e mostra nia konfiansa ba susesu implementasaun pás iha Médiu Oriente, no hein katak líderes palestinus fó apoiu ba planu ne'e. Trump aprezenta planu ne'e hafoin simu Primeiru-Ministru Israel Benjamin Netanyahu ho líder opozisaun Benny Gantz iha Casa Branca. Durante hasoru malu ne'e, Trump manifesta katak planu ba pás ne'e sei adotadu husi parte hotu. Maibé líderes palestinus rejeita planu ne'e hodi konsidera katak Trump demasiadu favoravel ba Israel, tanba ne'e husu ba komunidade internasionál atu boikota planu ba pás iha Médiu Oriente. Primeiru-Ministru Palestina Mohamed Shtayyeh hateten, ida-ne'e la'ós planu ba pás iha Médiu Oriente, maibé hanesan planu ida hodi proteje Estadus Unidus nia promotores. Xefe governu Palestina konsidera estratéjia norte-amerikana ne'e hanesan frakasu ida, tanba ne'e husu ba komunidade internasionál atu boikota. Povu Palestina la aseita ho planu ba pás ne'e, no konsidera planu ne'e atu rekoñese Jerusalém hanesan únika kapitál Israel, halo aneksasaun hodi okupa Cisjordânia no Vale Jordão. Iha sorin seluk, Prezidente Palestina Mohamed Abbas hateten, planu Estadus Unidus ne'e demasiadu favoravel ba Israel, no impede regresa ba meza negosiasoens, karik Estadus Unidus rekoñese solusaun husi Estadu rua. Nune'e mós Sekretáriu-Jerál Organizasaun ba Libertasaun Palestina, Saeb Erekat hateten, nia iha direitu atu dada an husi Akordu Oslo, ne'ebé enkuadra relasoens ho Israel, bainhira Trump unu to'os atu aprezenta nafatin planu ba pás ne'e. Governu Israel liuhusi Ministru Interiór Aryeh Deri aplaude ba intensaun Estadus Unidus no prepara hela atu halo aneksasaun ba kolonatu Cisjordânia, hodi depozita konfiansa ba planu Donald Trump hodi estabiliza situasaun iha territóriu ne'e. Palestina konsidera planu implementasaun pás husi Prezidente Donald Trump iha Médiu Oriente hanesan konspirasaun. Asuntu ne'e hato'o husi Prezidente Palestina Mahmoud Abbas durante partisipa iha reuniaun lideransa Palestina nian iha West Bank. أريد أن أقول للثنائي. Ha'u hateten ba parseiru Trump no Netanyahu, Jerusalém la'ós atu fa'an, buat hotu ami-nia direitu, la'ós atu fa'an, no la'ós atu negosia. No ita-boot sira akordu, konspirasaun sei la aprova. Saida mak ha'u tenke hein, bainhira Jerusalém la hola parte husi nasaun Palestina, será que ita tenke simu nasaun sira sein Jerusalém? Ida-ne'e imposivel ba kualkér labarik Palestina, musulmanu ka kristaun hodi simu ida-ne'e. Tanba ne'e, ami fó-hatene ona ba sira dezde inísiu katak lae. وصفقتكم المؤامرة لن تمشي. Xefe Estadu Palestina halo komentáriu ne'e hafoin Prezidente Estadus Unidus Amérika Donald Trump propoin kriasaun Estadu Palestina ho nia kapitál iha Jerusalém Leste, hanesan esforsu hodi alkansa avansu pás entre Palestina no Israel. Grupu Islámiku no povu Palestina kontra planu agresivu husi Donald Trump iha Médiu Oriente. Povu Palestina rihun resin halo protestu iha sidade Gaza hodi kondena planu ba pás iha Médiu Oriente ne'ebé introdús husi Prezidente Estadus Unidus Amérika Donald Trump. Durante protestu ne'e, grupu islámiku Hamas hateten sira sei konfronta proposta agresivu husi Trump no konsidera planu ne'e hanesan konspirasaun. Ofisiál Hamas hateten sira sei la simu alternativu no la importa ho Trump ne'ebé aprezenta nia proposta atu bele disputa territoriál entre Israel no Palestina. هذه أرضنا وهذه عاصمتنا. لن نقبل Ida-ne'e ami-nia rai no ida-ne'e ami-nia sidade. Ami sei la simu alternativu saida de'it. Ami sei la simu maske husi parte balun de'it ou parte ruma. Jerusalém no kapitál Palestina no ami la importa ho Trump. Jerusalém ne'e nafatin ami-nia igreja, Meskita Al-Aqsa no fatin sagradu hotu. ومسجدها الأقصى ومقدساتها. Nune'e mós Prezidente Gaza Farid Al-Berin hateten sira rejeita planu sékulu ne'e, tanba konsidera planu ne'e halo ho sentimentu moe no la iha relasaun ho povu Palestina. Bazeia planu ba nasaun, ami hateten ba Trump no governu Amérika katak ami-nia ema unidade iha governante Palestina nia kotuk, ne'ebé reprezentante husi Prezidente Mahmoud Abbas. Ami rejeita planu ne'e, planu ho sentimentu moe, no la iha relasaun ho ema Palestina. التي لا تمت صلة لشعبنا الفلسطيني. Iha sorin seluk, Prezidente Herbon Mohamed Al-Bakri hateten, planu ba pás ne'e ajuda husi Primeiru-Ministru Israel Benjamin Netanyahu atu ajuda ultrapasa krize internu no mós parte ida husi kampaña eleitorál Donald Trump, ne'ebé sei konkorre iha eleisaun prezidensiál ne'ebé sei realiza iha fulan Novembru tinan ne'e. أنا أعتقد أن هذا الخطاب هو Ha'u hanoin katak ida-ne'e diskursu suporta husi Benjamin Netanyahu atu ajuda nia atu pasa ba krize internu. Ida-ne'e hola parte ba kampaña eleisaun husi Donald Trump no eleisaun ne'ebé sei mai. Ne'e la liu husi kampaña eleisaun ba rua ne'e hotu. أكثر من دعاية انتخابية لكليهما. Antes ne'e Donald Trump hateten planu sékulu ne'e atu rezolve disputa territoriál entre povu Palestina ho Israel, ne'ebé hamosu ona konflitu durante dékada hirak nia laran. Trump afirma planu ne'e sei oferese tranzisaun direta hodi harii futuru Estadu Palestina ne'ebé ho nia kapitál mak Jerusalém Leste. Maibé povu Palestina hateten Jerusalém labele fahe ba parte rua, tanba sidade ne'e sai fatin sagradu ba musulmanu, judeus no kristaun. Povu Palestina realiza protestu iha Gaza hodi kontra planu ba pás ne'ebé introdús husi Estadus Unidus Amérika. Ativista husi Frente Demokrátika ba Libertasaun Palestina 100 halibur malu iha arredores eskritóriu Nasoins Unidas iha sidade Gaza hodi halo protestu kontra planu ba pás husi Estadus Unidus Amérika ne'ebé hakarak atu implementa iha Médiu Oriente. Talal Abu Zarifal, líder seniór husi Frente Demokrátika ba Libertasaun Palestina, husu ba ONU atu interrompe planu ba pás ne'e, tanba konsidera planu ne'e hanesan agresaun Estadus Unidus Amérika kontra direitu nasionál povu Palestina. إذا ما أعلن ترامب عن صفقة القرن، بالتالي هو Se Trump anunsia akordu sékulu ne'e, nia sei koloka rejiaun ne'e iha vulkaun nia leten. Tanba ne'e, Estadus Unidus no Israel sei asume responsabilidade totál ba revolusaun povu Palestina hasoru akordu sékulu ne'e hodi harahun. والشعوب في مواجهة صفقة القرن لإسقاطها. Enkuantu iha Ramallah, Primeiru-Ministru Palestina Mohammad Shtayyeh inisia ona reuniaun Konsellu Semanál hodi afirma katak akordu ne'e la rekoñese rai no fronteira tinan 1967 no konsidera planu ne'e atu likida problema ho Palestina. إن هذه الخطة التي لا تعطي الأرض المحتلة لأهلها. Planu ne'e la fornese rai okupada ba povu no la rekoñese fronteira 1967 no la rekoñese Jerusalém hanesan rai okupada no fornese ba Israel hanesan rekursu. Kriadores planu lansa ona planu finanseiru hodi fundu kontra ami-nia UNRWA, ho taka eskritóriu Palestina iha Washington, no kansela rekursus finanseiru husi Autoridade Palestina. La seluk, ida-ne'e atu likida problema ba Palestina. Ami rejeita no husu ba komunidade internasionál atu evita hodi hola parte ba ida-ne'e. Tanba inkonsistente ho prinsípiu báziku direitu internasionál no direitu povu Palestina sei la retira. لأنها تتعارض مع أبجديات القانون الدولي وحقوق الشعب الفلسطيني غير قابلة للتصرف. Iha protestu ne'e manifestante sira sunu estátua Prezidente Donald Trump no bandeira Israel. Aleinde ne'e sunu mós plaka no imajen Trump no Arthur James Balfour husi Reinu Unidu, ne'ebé hakerek ko'alia fuan akordu pasadu husi Balfour no akordu prezente husi Trump. Manifestante sunu imajen Arthur James Balfour hanesan referénsia ida ba deklarasaun pátria judaika husi Reinu Unidu iha tinan 1917. Manifestantes atus neen resin halo protestu kontra Prezidente Estadus Unidus Amérika, Donald Trump. Manifestante hirak ne'e halibur iha arredór embaixada no konsuladu Estadus Unidus nian iha Turkia, hodi kondena planu sékulu ne'ebé propoin husi Prezidente norte-amerikana hodi solusiona konflitu entre Palestina ho Israel. Manifestante sira konsidera planu ne'e absurdu no la tuir regras internasionál. Trump'un açıklamalarını bizim için ciddiye almıyoruz. Ami la konsidera Trump nia anúnsiu ho sériu. Se Trump hadomi duni Israel, nia tenke bá no fó ba sira rai husi nia nasaun. Mai ami Israel ne'e ki'ik no la iha, só eziste de'it mak Palestina. Bizim için yok hükmündedir. Filistin vardır. Ida-ne'e desizaun absurdu tebes. Ida-ne'e sala. Ha'u espera ida-ne'e sei sai di'ak ba musulmanu atu hamutuk. Ha'u hanoin ida-ne'e momentu di'ak ba musulmanu hotu. Güzel bir uyanış olur Müslümanlar için. Prezidente Estadus Unidus Amérika Donald Trump propoin kriasaun Estadu Palestina ne'ebé ho nia kapitál iha leste Jerusalém, maibé depende ba povu no líder Palestina atu foti medida ne'ebé sei lori pasu por pasu ba autogovernantes. Númeru mortál husi rai nakdoko iha Turkia aumenta ba na'in 30 resin no kanek 1000 resin. Ambulans yanaşırsa ararım. Şu an ambulans sabit duruyor zaten. Tuir informasaun husi ajénsia Anadolu ne'ebé divulga iha Lusa katak rai nakdoko ho magnitude 6.8 ne'ebé akontese iha tuku 9 kalan iha Turkia sudeste, númeru mortál aumenta ba 35 no kanek hamutuk 1600 ne'ebé daudaun ne'e halo hela tratamentu iha ospitál. Rai nakdoko ne'e mós rezulta prédiu barak monu hodi hanehan ema barak mak mate no kanek, maske ekipa resgate halo servisu hodi salva ema hirak ne'e, maibé la konsege tanba hanehan husi materiál konstrusaun. Ema atus resin mak kontinua halo hela tratamentu, husi hirak ne'e kuaze na'in 30 mak iha hela sala kuidadu intensivu. Ekipa resgate hala'o servisu hahú kedas iha momentu rai nakdoko, no konsege hasai ema na'in 45 husi materiál konstrusaun nia okos, inklui labarik ida ho tinan 2 ho balu no konsege moris. Tuir informasaun husi autoridade katak ema liu 15.000 mak hela iha jináziu, eskola no ema 5.000 resin mak monta tenda iha sidade hodi adapta ho abitante sira. Iha fin semana ne'e, Prezidente Turkia Tayyip Erdogan hala'o vizita ba zona dezastre ne'e, agradese mós ekipa resgate sira ba sira-nia espíritu sakrifísiu. Rai nakdoko ne'e akontese iha provínsia Elazığ, kuaze kilómetrus 550 husi kapitál Ankara leste. Antes ne'e Ministru Saúde Turkia informa ona katak, ema na'in-tolu ne'ebé mate iha Elazığ, no na'in-lima seluk iha provínsia viziñu Malatya. Ministru Saúde hato'o kestaun ne'e hafoin ho nia komitiva desloka ba rejiaun ne'e hodi superviziona operasaun resgate. Iha sorin seluk Ministru Interiór Turkia hateten ekipa emerjénsia daudaun ne'e buka tuir hela ema na'in-30, tanba deskonfia hanehan husi materiál konstrusaun. Turkia iha istória kona-ba rai nakdoko ne'ebé poderozu, hafoin iha tinan 1999 akontese rai nakdoko ho magnitude 7,6, rezulta ema 17.000 mate, no obriga ema kuaze 500.000 mak husik hela sira-nia hela-fatin. Ema 1.000 halai ba Síria noroeste, hafoin forsa governu okupa sidade Idlib do Sul. Tuir vídeo ne'ebé divulga husi grupu defeza sivíl ne'ebé koñesidu hanesan Kapasete Branku hatudu katak veíkulu transporta populasaun sira ne'ebé halai sai husi territóriu ne'e ba diresaun fronteira ho Turkia, tanba hetan kontrolu husi rebeldes. Tuir monitór funu no média estatál hateten, filmajen ne'e hatudu membru família barak mak nakonu karreta laran, inklui tulan mós sasán privadu hodi ultrapasa ba aldeia Hazano, kuaze kilómetrus 60 husi sidade norte Marat al-Numan, ne'ebé okupa husi forsa governu Síria. Forsa governu Síria Marat al-Numan, kilómetrus 30 ba súl sidade Idlib, hanesan avansu signifikativu ida ba Prezidente Bashar al-Assad, tanba nia tenta atu hadau fali territóriu ne'e husi rebeldes. Kampaña polítika Assad hodi rekupera provínsia Idlib mak última rebeldes bastiaun tanba funu sivíl ne'ebé dura ona kuaze tinan 9, ne'ebé provoka ézodu foun iha ne'ebé sivíl 1.000 halai ba diresaun fronteira ho Turkia, ne'ebé fó apoiu ba grupu insurjente balun hodi luta kontra Prezidente Síria Bashar al-Assad. Observatóriu Síriu ba Direitus Umanus via WhatsApp ba Reuters hateten, forsa governu asume totál kontrola ba sidade Maarat al-Numan, sidade boot daruak iha provínsia Idlib, tanba simu apoiu husi atake aéreu Rúsia. Nasoins Unidas kritika prosesu julgamentu teste husi governu Iraque hasoru membru Estadu Islamiku. Iha loron 28 fulan ne'e, ONU lori preokupasaun sériu kona-ba julgamentu sentenas supostu membru Estadu Islamiku iha Iraque. Ema balun husi sira prepara de'it refeisaun, oferese servisu médiku, balun foti asaun hodi fó protesaun umanu ba jihadista. Iraque prosesa kazu 1.000 bazeia ba lei antiterrorista, inklui detentu sira fora husi Médiu Oriente, ne'ebé transforma husi nasaun viziñu Síria, hafoin funu husi tinan 2014 to'o 2017 kontra militante Estadus Islamikus. Tuir relatóriu konjuntu husi Eskritóriu Direitus Umanus ONU iha Iraque no Eskritóriu Altu Komisariadu Nasoins Unidas ba Direitus Umanus, ne'ebé hato'o husi portavós Jeremy Laurence, liuhusi konferénsia imprensa iha Jenebra, hodi ko'alia kona-ba prosesu julgamentu ba membru ISIS 794, ne'ebé realiza iha loron 1 fulan Maiu tinan 2028, no loron 30 fulan Outubru tinan 2029. Jeremy Laurence hatete kazu sira iha relatóriu ONU ne'e inklui mós arguidu estranjeiru 28 ne'ebé mai husi nasaun 11. Tuir Jeremy katak iha kazu balun indivíduu hirak ne'e presta servisu apoiu báziku, hanesan fa'an modo no prepara refeisaun ba membru grupu jihadista ultra hardline. Autoridade Seguransa Peru deporta sidadaun Venezuela na'in 100 resin, tanba iha antesedénsia kriminál. Autoridade Seguransa Peru deporta venezuelanu hamutuk 131 ho antesedénsia kriminál, iha momentu ne'ebé sentimentu anti-venezuelanus kontinua buras iha Peru. Deportadu sira-ne'e kompostu husi feto 41 no mane 90. Hafoin detein ema hirak-ne'e tula kedas ho aviaun iha kalan boot hodi haruka fila ba Venezuela. Detensaun ne'e akontese hafoin autoridades invadia iha otél ida, iha ne'ebé konsege hetan sidadaun Venezuela iha 100 resin, inklui prende mós armas no drogas. Estamos haciendo la sexta expulsión de venezolanos. En esta oportunidad son 41 mujeres y 90 hombres. Ne'e espulsaun venezuelanu sira ba dala neen. Agora ne'e eziste feto 41 no mane 90. Hanesan ita-boot sira hanoin, iha semana hirak liubá, iha operasaun polisiál iha otél ida iha Punta Negra. Iha ne'ebá ami hetan kriminozu no ami hetan armas, drogas, sasán ne'ebé sira na'ok, relójiu no veíkulu. En 15 personas, los cuales van a ser procesados y encarcelados en nuestro país. Durante prezidente sosialista Nicolás Maduro nia governasaun, Venezuela enfrenta krize polítika no ekonomia. Haruka ema milloens resin refujia ba estranjeiru, no iha tinan ida ikus ne'e, populasaun Venezuela rihun 860 mak determinadu iha Peru. Britániku ida mate iha illa Bali, Indonézia, tanba deskonfia monu husi foho-lolon. Polísia Bali, Indonézia, halo hela investigasaun ba kazu sidadaun britániku ida ne'ebé lakon iha Kuta Bali. Ekipa buska no resgate hamutuk ho komunidade lokál halo ona inspesaun ba fatin akontesimentu, maibé seidauk hetan mate-isin. Tanba ne'e, autoridade kompetente sei koordena ho polísia hodi buka investigasaun ba kazu ne'e. Sementara pencarian warga sudah dilaksanakan hingga ke dasar, ya, ke dasar tebing itu untuk temuan tanda-tanda masih nihil untuk hari pertama, kemudian hari dua kami lanjut lagi, ya, lanjut lagi untuk pencarian dengan warga kembali sampai ke tebing juga, ya, sampai di bawah tebing, ya, itu masih nihil juga. Kemudian untuk kami putuskan untuk koordinasi dengan kepolisian, ya, koordinasi kembali karena tidak adanya saksi juga melihat yang masih diduga untuk dari pihak Basarnas sendiri melaksanakan untuk hari ketiga melaksanakan pemantauan, ya. Kami tetap kirim anggota ke sana, ya, tetap koordinasi dengan warga setempat, tetap koordinasi dengan pihak kepolisian, ya, untuk mencari info-info, ya. Jadi hari ketiga hingga hari ketujuh hanya dilaksanakan pemantauan. Iha sorin seluk, Xefe Polísia Kuta do Sul hateten, liña koordenasaun entre polísia no ekipa buska no resgate kontinua buka tuir sidadaun britániku ho naran Ryan Roth. Maibé seidauk bele halo rezumu katak britániku ne'e mate tanba monu husi foho-lolon ka mate tanba oho an. Di sana kami koordinasi dan bekerja sama dengan Basarnas karena informasi yang kami dapat di seputaran TKP bahwa yang bersangkutan lompat ke tebing ataupun bunuh diri. Namun sampai saat pencarian kami hentikan, itu belum ditemukan jenazah yang bersangkutan. Jadi, kami masih mendalami itu karena kami tidak mau menduga-duga apakah dia itu menghilangkan identitas diri, ataukah dia benar bunuh diri atau kecelakaan pada saat melakukan selfie. Jadi, kita masih melakukan penyelidikan lebih lanjut. Tuir relatu husi média lokál katak, Ryan Roth lakon iha semana kotuk iha Templu Selending, iha Vila Pecatu, Distritu Kuta, Bali do Sul. Média lokál ne'e informa mós katak, durante prosesu buska no resgate ne'e, ekipa hetan surat-tahan ida tau hela iha Ryan Roth nia bolsu. Brazíl deklara estadu emerjénsia tanba inundasaun, hodi rezulta ema na'in 30 resin mate, no na'in 20 resin lakon. Tuir informasaun ne'ebé divulga iha Lusa katak iha loron 26 fulan ne'e, Ezekutivu Estadu Brazíl, Minas Gerais, deklara estadu emerjénsia ba estadu 47 relasiona ho udan boot hahú kedas iha kinta-feira, azola Brazíl Sudeste, no rezulta ema na'in 38 mak mate, no na'in 17 mak lakon. Tuir informasaun husi ajénsia notísia España, EFE, katak udan boot ne'e provoka rai monu hodi rezulta ema mate no lakon. Autoridade mós alerta katak posibilidade númeru vítima bele kontinua aumenta. Maibé tuir Protesaun Sivíl katak udan boot ne'e obriga ema kuaze rihun 906 mak abandona sira-nia hela fatin ne'ebé situada iha zona sustentável ne'ebé daudaun ne'e rai hanehan. Dezde universu deslokadu kuaze ema rihun 2 mak realojada iha espasu improvizadus, hanesan eskola ka pavilhões desportivas. Temporál ne'e atinje prinsipalmente iha sidade Belo Horizonte, kapitál Minas Gerais, no munisípiu sira iha rejiaun ne'e. Tuir informasaun husi autoridade katak daudaun ne'e vítima mortál husi tempestade iha Brazíl aumenta ba pelumenus ema na'in 46, no ema liu rihun 25 mak deslokada relasiona ho inundasaun hafoin tempestade no udan boot ne'ebé azola sudeste nasaun ne'e. Índia no Brazil konkorda hodi reforsa lasus komersiais. An MOU between the Republic of India and the Federative Republic of Brazil on bioenergy cooperation. Governu Índia no Brazil konkorda ona hodi aumenta komérsiu no investimentu iha área oioin, ne'ebé inklui defeza, minerasaun, biokombustivel, siberseguransa, alimentasaun no saúde. Konkordánsia entre nasaun rua ne'e akontese hafoin Prezidente Brazil, Jair Bolsonaro, inisia vizita ofisiál ba Nova Delhi. Iha sorumutu ne'e, Primeiru-Ministru indianu Narendra Modi define Brazil hanesan importante parseiru, tanba parte rua firme iha akordu hodi promove investimentu resíproku. Nune'e mós Bolsonaro subliña katak importante tebes bele sai hanesan konvidadu de onra ne'ebé simu ho parada militár no kulturál hodi komemora loron nasionál Índia iha kapitál Nova Delhi, hafoin país aziátiku ne'e selebra aniversáriu adosaun konstituisaun iha tinan 1950. Trokas komersiais Índia ho Brazil atinje ona iha tinan 2018 no 2019, ho montante dolar milhões 80. Prinsipais produtus Índia inklui kímikus orgánikus, produtus kímikus, farmasêutikus, makinária no têxteis. Entretantu, prinsipais esportasoens brazileiras ba Índia maka hanesan produtus ne'ebé mai husi petróleu, tohu, minériu de kobre, óleu de soja no osan-mean. Tuir Organizasaun Meteorolojia Mundiál, tinan 2019 hanesan tinan ne'ebé manas liu no tama ona ba klima estremu. Organizasaun Meteorolojia Mundiál informa, tinan kotuk hanesan tinan ne'ebé manas liu, dezde rejistu rai manas demais, bele lori klimátika ne'ebé estremu liu, hodi provoka kazu sira hanesan inséndiu florestál iha Austrália. 2019 is the second warmest on record. 2019 hanesan tinan daruak ne'ebé manas liu. Manas segundu tinan normál mak iha 2006. Iha 2006, tanba klima dudu husi El Niño ne'ebé forte. Nune'e tinan 2006 no 2019 ne'e manas liu, tanba la ho El Niño. Ida-ne'e mak halo 2019 períodu ne'ebé manas liu iha tinan lima husi tinan 2005 to'o 2019. Hanesan dékada ne'ebé manas liu. Ho nune'e signifika katak kada dékada dezde 1980 mai leten ne'e manas liu duké anteriór. Since 1980s is warmer than the previous one. Governu konkorda ona Akordu Klimátika Paris tinan 2015 atu limita emisaun globál ba grau 1,5 Celsius iha nivel pré-industriál, depois de limitasaun globál ne'ebé iha konsekuénsia estremu liu hodi destroi ahu-ruin iha mundu, no maiór parte jelu tasi husi Ártiku. Maibé Organizasaun Meteorolojia Mundiál antes ne'e hateten, temperatura ne'e aumenta ba grau 3,5 Celsius. Espera katak sei la iha buat ida atu hapara aumenta emisaun ne'ebé atinje rekorde foun iha tinan 2018. So we have noticed many extreme events. Ami hato'o ona eventu estremu barak, ondas loro-matan nian ne'ebé kauza inundasaun, impaktu ba bailoron ne'ebé bele afeta ema iha mundu tomak, hanesan imigrasaun ba ema kauza husi bailoron no deslokamentu internu ne'ebé kauza inundasaun, kauza mortalidade husi ondas loro-matan nian, hanesan iha Europeia, Ázia no Amérika do Norte. Inséndiu florestál mós sai hanesan eventu ida ne'ebé akontese iha 2019. Mezmu iha área iha ne'ebé inséndiu ne'ebé dala ruma maka akontese hanesan iha rejiaun Ártiku. Entretantu, sira-ne'e hanesan prinsipál karakterístika asosiada ba aumenta temperatura iha tinan 2019. Of temperature in 2019. Organizasaun Meteorolojia Mundiál ne'ebé ho nia sede iha Jenebra hamutuk ho NASA no Office Met husi Reinu Unidu halo análiza konjunta ba dadus klimátika mundiál. Husi dadus ne'e hatudu temperatura média globál iha tinan 2019 iha grau 1,1 Celsius iha nivel pré-industriál, tama ona ba limitasaun akordu globál. Tinan 2019 hanesan tinan ne'ebé manas liu tuir rejistu ne'ebé iha kompara ho tinan 2006 ne'ebé iha grau 1,5 Celsius iha nivel pré-industriál. Organizasaun Meteorolojia Mundiál hateten ne'e impaktu husi temperatura ne'ebé aumenta hanesan eventu husi El Niño. Mudansa klimátika la kontribui di'ak ba klima, iha ne'ebé tinan 2005 hamosu rai manas maka'as no tempestade Dorian atinje kontinente europeu no atravesa ba Bahamas hodi hamate ema besik 50 resin. Tijolu ne'ebé halo ho plástiku fornese solusaun temporária ba lixu iha Áfrika do Sul. Matt Becker, fundadór organizasaun naun-governamentál Sul Áfrika Waste Aid iha sidade Kabu, Áfrika do Sul, hamutuk ho nia kolega sira hili fo'er sira hanesan Aqua, plástiku no sura-tahan, hodi prodús fali ba tijolus ne'ebé seguru ba ambiente. ONG ne'e servisu hamutuk ho Peter MC Klutz, fundadór ba Natural Building Collective, halo peskiza reasaun ba ecobricks ho kondisaun klimátika ne'ebé diferensia no uzu tipu plester oioin. Sira mós koko atu hamenus uza ai, izolamentu no faktór xave sira seluk. And we're gonna do a couple more freestanding. Ami sei halo teste balun mesak iha estasionamentu, só hamoris no reboka parede sira ba ecobrick, só para atu haree oinsá sira-nia hahalok, tanba ecobrick uza tiha ona maneira hotu ne'ebé ita bele imajina saida mak legál. Faze teste ne'e iha ne'e katak ami sei fornese dadus ba ema hotu iha mundu tomak atu hili rasionál liu kona-ba sira atu uza ecobrick. More rational choices about how they use ecobricks. Ecobricks hanesan plástiku no nia medida ne'ebé la hanesan ba sasán sira ne'ebé la utiliza fila fali. Plástiku sira-ne'e sufisiente ona atu uza fali forma konstrusaun seluk ne'ebé uza ona ba dahuluk iha Guatemala, mais ou menus tinan 30 liubá. So making ecobricks as a temporary solution is very important, to see it as a temporary Entretantu, halo ecobricks hanesan solusaun provizóriu ne'ebé importante tebes. Haree kona-ba solusaun provizóriu, ita tenke foka liu ba problema ne'ebé boot liu, problema orijen, la'ós de'it ita hatene problema ne'ebé hale'u ita no lixu ne'ebé la furak atu haree, maibé haree liu ba iha problema nia hun. Katak atu halo produsaun ba maneira tipu la utiliza sira-ne'e, ne'ebé ita presiza haree produtu alternativu, distribui, no mós sistema alternativu iha ne'ebé produtu ne'e hetan suporta, no mós resiklajen atu bele utiliza fila fali. Alternative systems where these products are being supported and either recycled or reused. ONG Waste Aid hateten sira agora iha ona kolekta ecobricks mais ou menus 20.000 iha Sidade Kabu. Organizasaun ne'ebé harii iha tinan 2012 ne'e ho objetivu atu ajuda no hetan solusaun ba problema mundiál. Aleinde atividades edukasaun no konsultoria, Waste Aid envolve ona iha kampaña oioin kona-ba oinsá uza ecobrick iha Áfrika do Sul. Relatóriu husi estudu ba materiál orgánika iha Áfrika do Sul iha tinan 2018 deklara katak, dezde tinan 2017, lixu iha Áfrika do Sul hamutuk toneladas millaun 42. Husi númeru ne'e, iha de'it lixu pursentu 11 kada toneladas millaun 4,9 ne'ebé utiliza fila fali. Enkuantu iha tinan kotuk, iha lixu tonelada millaun 98, no kada tinan lixu tonelada 820 resin mak depozita ona iha fatin lokál sira iha Áfrika do Sul. Reprezentantes países 50 asiste komemorasaun aniversáriu libertasaun Auschwitz ba dala 75. Iha komemorasaun aniversáriu libertasaun kampu konsentrasaun Auschwitz ba dala 75, ne'ebé hala'o iha Berlin, Alemaña ne'e, Chanseler Angela Merkel hateten, trajédia Holokaustu ne'e nu'udar responsabilidade husi Alemaña, hodi garante katak ema hotu sente seguru iha sira-nia territóriu, no apela hodi luta kontra antisemitizmu. Sie, meine Damen und Herren. Númeru istória moris ne'ebé ita la imajina, interrompe husi mate, tanba asasinatu sistemátiku. Ohin ita komemora ema judeu milhões neen, ita komemora povu romanu, ita komemora ema ne'ebé ho defisiente, prezus polítikus, omosseksuais, traballadores forsadus, ita komemora vítima Polónia husi okupasaun Alemaña. Ita tenke mantein lembransa hirak-ne'e no mantein nia ezisténsia. Ita tenke ho lian maka'as kontra intoleránsia no ódiu, rasizmu, antisemitizmu. Ita lori responsabilidade ba ema hotu ne'ebé sente iha uma no sente segura iha Alemaña no iha Europa. Wir gedenken der polnischen Opfer der deutschen Besatzung. Serimónia ne'e konta ho prezensa husi sobreviventes Holokaustu 200 resin mak halibur malu iha fatin antigu ne'ebé sai hanesan kampu konsentrasaun no estermíniu iha Auschwitz-Birkenau, ne'ebé konstrui husi Nazi Alemaña iha territóriu Polónia, ne'ebé rezulta ema millaun 1 mate, ne'ebé maioria judeus. Rekonstrusaun aniversáriu funu mundiál daruak iha Rúsia, hodi hanoin fali memória funu ne'ebé akontese iha tinan 1944. Начало наступления. Atu komemora fali levantamentu asaun serku iha Batallaun Leningrad durante funu mundiál daruak ne'ebé akontese iha tinan 1944, reensenadores hamutuk 700, no lori mós pesa ekipamentu militár istóriku hamutuk 30, hodi partisipa iha rekriasaun batalla ne'ebé akontese iha tinan 26 liubá. Rekonstrusaun ba funu mundiál daruak ne'e realiza iha sidade São Petersburgo, Rúsia. Istoriadór militár no partisipante iha ensenasaun ne'e hateten, sira ne'ebé partisipa iha rekonstrusaun ne'e la simu benefísiu finansiál, maibé sira entuziazmu loos hodi partisipa iha eventu ne'e. 99% зрителей, которые пришли, они думают, что это... Telespetadór 99% ne'ebé mai iha ne'e hanoin katak ami hotu ne'ebé hanesan autór simu osan no armas falsu. Ida-ne'e la loos. Ida-ne'e hanesan reensenadores, ita hatene ema balun hanesan kasadór, balun peskadór, balun tau hamutuk postál, no osan-mean no buat seluk tan. No ida-ne'e rekonstrusaun de'it. Ha'u hola buat hotu ba ha'u-nia an rasik. Ida-ne'e kamioneta ida iha tenda Alemaña. No iha kanaun ida ha'u ke'e fila hotu ona. Это мой грузовик, вот построена немецкая палатка, вон там стоит пушка, всё откопано. Iha fatin hanesan partisipante ne'ebé asiste serimónia rekonstrusaun batalla ne'e hateten, asaun ida-ne'e atu hanoin fali memória husi sira-nia jerasaun ne'ebé hola parte mós iha funu mundiál daruak. Моя бабушка воевала здесь, на Ленинградском фронте. Ha'u-nia avó halo funu ida-ne'e iha Leningrado nia oin. Atu fó onra ba nia memória, ha'u sempre familiariza ho istória. La'ós de'it atu familiariza, maibé atu prezerva no hatutan. Ho maneira ne'e hanesan asaun eróiku husi nia, husi nia maluk soldadu no sira seluk ne'ebé sei hatutan husi jerasaun ba jerasaun. И многих других передавалось память из поколения в поколение. Serku Leningrad ne'ebé dura loron 872, rezulta ema 100.000 resin mate tanba hamlaha no balu mate tanba bombardeiu. Sira-ne'e hotu hanesan parte ida husi memória naruk ne'ebé hakerek iha istória funu mundiál nian. Levantamentu blokeiu iha loron 27 fulan Janeiru tinan 1944 marka grande vitória soviétika nian iha funu ne'ebé hamutuk ho batalla Moskovo, Stalingrado no Kursk. Populasaun Bielorúsia selebra próxima primaveira bazeia ba tradisaun antigu. Сюды вообще выходите? Moradores iha Vila Novini, Bielorúsia, komemora finál tinan foun ho tradisaun antiga, hodi simu fali estasaun primaveira. Komunidade iha vila refere tesi ai-sanak ne'ebé hanesan ho ai-sar ho ba liu, no soe ba lalehan hodi husu tulun ba Maromak atu fó perdaun ba sira-nia sala. Hafoin ne'e tula hare no ai-han sira seluk ba kuda, toka no kanta múzika tradisionál, no halo prosisaun ba fatin destinu hodi tula ai-han iha ai-leten, atu garantia tinan ne'ebé furak no kolleita hare ne'ebé di'ak. Hahán hirak ne'e sei hatún fali hodi tunu no dahur hadulas ahi-matan. Апошні дзень, это проводы коляд. Вось, і яно заўсёды святкуецца 21 Ohin ne'e tempu atu selebra, ohin hanesan loron ikus ba Koliada. Ami sempre selebra semana rua molok ida-ne'e hahú. Ohin ami fó adeus ba Koliada no ami sei tau nia iha ne'e. Ema barak mak iha ne'e selebrasaun ne'e ho koru oioin. Ami sei dansa hale'u, kanta no sei halo festa. І будзе яшчэ у нас вечарынка. Развітваемся таким чынам с колядками, завершаем колядный цикл. Ida-ne'e mak ami-nia maneira hodi fó adeus ba Koliada. Ami finaliza siklu no konvida ema hotu, ida-ne'e diverte tebes. Ami haksolok tebes no ami konvida ema hotu tanba ami iha buat barak atu halo surpreza. Карацей кажучы, усяго многа. Hafoin serimónia iha ai-hun ne'e, partisipante sei fila fali ba uma hodi jantar hamutuk no asiste dansa tradisionál ne'ebé aprezenta husi labarik sira ne'ebé pertense ba komunidade refere. Koliada ne'e tradisionalmente konsidera hanesan loron feriadu pagan ne'ebé sei selebra hamutuk ho Natál Ortodoksa, ne'ebé selebra ona husi tempu ba tempu iha parte balun iha Ukránia modernu, Bielorúsia no Rúsia. Kantora Billie Eilish manán prémiu Grammy prinsipais haat. Dala haat tuir malu konsege halakon rekorde mais joven vensedór de sempre, tanba manán iha kategoria haat. Bainhira We All Fall Asleep, Where Do We Go, no joven kantora manán mós kategoria mellór álbum vokál pop solo, no nia maun Finneas, hanesan mós produtór, manán iha kategoria. Lizzo manán prémiu tolu, inklui mellór performance solo pop, mellór álbum urbanu kontemporáneu, no mellór performance tradisionál R&B. Lizzo hola parte artista sira ne'ebé alkansa ona objetivu hodi manán prémiu Grammy mak hanesan Tanya Tucker, J. Cole, DJ Khaled, A-List, Lil Nas X, Billy Ray Cyrus, Michelle Obama iha kategoria mellór álbum fala. Filme Dor e Glória manán kategoria hitu iha Festivál Cinema España. Filme Dor e Glória husi Pedro Almodóvar sai grande vensedór ba Prémius Goya Cinema España ba edisaun dala 43, ne'ebé konsege manán kategoria hitu, entre sira mak hanesan mellór filme, diresaun, guiaun orijinál, no mellór atór Antonio Banderas. Ho ida-ne'e, Almodóvar manán ona edisaun ne'e ba dala tolu, hafoin manán mós edisaun prémiu mellór filme no mellór diretór, ne'ebé feitu ho filme sira hanesan Tudo Sobre a Minha Mãe no Voltar. Grande favoritu seluk iha eventu ne'e mak hanesan Enquanto a Guerra Durar, husi Alejandro Amenábar, ne'ebé manán prémiu lima hanesan mellór diresaun artístika, mellór diresaun de produsaun, makillajen, kabeleireiru, no figurinus. Aleinde ne'e, mellór atór koadjuvante mak Eduard Fernández, tanba nia Jenerál Millán Astray. Ita kontinua notísia desportiva. Ekipa futeból feminina xinés permanese iha karantina Austrália. Ekipa futeból selesaun nasionál feminina xineza iha kinta loron 30 fulan ne'e kontinua permanese iha karantina Austrália tanba iha preokupasaun ho koronavírus. Autoridade Saúde Queensland hateten ba média katak ekipa refere sei permanese izoladu iha sira-nia otél to'o loron 5 fulan Fevereiru, loron 14, hafoin saida husi sidade Wuhan, Xina. Autoridade ne'e mós konfirma ekipa ne'e iha kondisaun di'ak hotu no la iha ema ida mak hatudu sintomas husi koronavírus. With regards to the Relasiona ho ekipa selesaun nasionál futeból feminina xineza, sira permanese izolada iha otél ida iha Brisbane. No ha'u hakarak agradese ba sira, ekipa treinamentu no sira-nia apoiu, no ekipa otél ba kooperasaun, no konsellu ne'ebé fornese ona ba sira husi Saúde Queensland. Provided to them by Queensland Health. Atualmente, Austrália iha kazu koronavírus hamutuk hitu ne'ebé konfirmadu ona, inklui ida husi estadu parte Queensland. Manchester United aseita kontrata Bruno Fernandes husi Sporting. Manchester United aseita ona akordu hodi rekruta meiu-kampu portugés Bruno Fernandes husi Sporting Lisboa. Klube Premier League informa ida-ne'e iha kuarta, loron 29 fulan Janeiru ne'e. Sporting konfirma katak United sei selu valór inisiál kontratasaun ho dolar amerikanu 61.000, maske totál kustu bele aumenta tan euro 25.000 relasiona ho dezempeñu jogadór. Fernandes sai jogadór dahuluk ne'ebé United rekruta iha janela transferénsia Janeiru ne'e hodi haforsa sira-nia liña meiu-kampu, ho auzénsia Paul Pogba no Scott McTominay ne'ebé iha hela lezaun. Ida-ne'e mak rohan husi programa Mundu Tetun, ita hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai, i adeus.